Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunin jong igamsung inamsung thilsoh ho abanban in hilchetna hin nei kit u hitin, inamsung uva leader hon jong tua hi amun amun a hi pan ahin la pan kit uve ti jong hi mu ahin, janhi a thilsoh ho jong chu ihet soh kei u ahin, janhi a jong chu KZC leader hon jong hita chu pan ala uva Delhi a Press Club mun a hi press conference ho jong ana nei uvin, igam inam in demand abol hi ipi jeh a demand abol ham, ahilouva ahile tuni a Kuki chate a dinga Union Territory with Legislature kiti hi ipi bola poimo ham, tuni chan geiya hi Tangkhul ho le Kacha Naga ho le Meitei hon Kuki chate ichan geiya a engbol uva, mi ijat athau hitam ti ho jong chu detail tah a hi explanation phatechan ana bol uva, journalist ijat ham khat hung kikhom ho henga jong chu Kuki chate genthei hahsatna ho chu ana lhut uve ti jong hi mu ahin, chule tuni news ho jong chu iga vet kit na hile, janhi a chu Kuki Zo bodies ho Mizoram a ana cheuvin, Mizoram panpina jal a, Mizo gamsunga isopi ho panpina jal a hi Naga ho toh kihoucham theina dinga hi tohgon anei uve ti ho jong hi mu ahin, ajeh chu Christian khat le Christian khat ihiuvin, eiho kikah a ikinah uva ahile imacha a kanatna umlou, eiho dinga manna hiding, Meitei ho dinga hi chamna hijo ding ahi, hijeh chun ahithei ahile hiche tobang tohgon ho nei neipeh uvin ti ahi. Inamsung uva church leader ho ahiuvin, CSO leader jat chom chom KZC ho jong hi hita chu Delhi a kona hung kile uva Mizoram a kisuto uva, hita chu Mizoram palaina a hi kihouna dinga tohgon ho jong anei uve ti jong hi mu ahin, amasa a jong chu Nagaland gamkai sunga hi kihouna ana nei uva, Nagaland gamkai sunga talks ana nei ho chu Tangkhul ho ana nop lou jeh uvin, ichan ham khat na hiche peace committee hon tohgon anei pau chu ana lolhing lou ahin, tuni a jong hi Mizoram henga kiche kit na, Mizoram a kona hi ichan geiya talks ihin nei diu, ichan geiya pan ilah diu ham ti hi seithei ahi naipon, Pathen in Kuki chate hin veng jing intin, itup idoi pau hi imuna ding teuva tohgon inei u angai ti chu iga seithei u hintin. Tuni hi 14 July 2026 ahitan, melmate kigot dan ahoi tapon. Aban le amaho kigot dan pa hi ivet na hile Kuki chate hi neh le chah hihen, sil le chen hijongle genthei tah a lha ding, hiche jou tengle galbol khum ding ti pa hi tohgon anei uva tua hi a team ding hi abanban a sem u chu na. Kuki chate lampi jouse akhah tanpeh uva, hiche lampi akhah tan sung uva ichan ham khat na hung genthei diu, ahung genthei teng ule hiche agenthei kah uva chu eihon panpi ding kihol u hitin, panpi ding jat jat ho hol suto u hitin, Meitei ho toh hin kigotna phatah nei a, aban le Kuki chate neh le chah a hahsa mong mong tai ti tengle bol ding ahi ti ahi planning phatechan in anei ti hi mu ahin, hijeh chun Kuki ten jong thulhuhna khat tuni a hi inei u angai. Lamkai ho jong kigel phau hitin, tuni hin keima gamkai asukha poi, Pherzawl district atong kha poi, ahiloule Churachandpur district a dinga neh le chah aboi poi, ahiloule Tengnoupal a dinga imacha aboi poi, Kolgam a kona hung lut thei ahi, aboina Kangpokpi bou ahi ti a, aboina Ukhrul bou ahi, aboina Kamjong bou ahi iti uva ahile phat khat le eiho chunga jong hung lhung thei ahi. Hijeh chun kanam mite ho, koima akidalha thei jong i um pouvin, koima akinol thei jong i um pouvin, ibonchauva thakhat na idin khom phat u ahi, tua jong hi ilampiu sem phau tin. Moreh langa kona polut thei ham, ahilouleh Mizoram langa kona polut thei ham, Kamjong langa kona polut thei ham, Churachandpur langa kona kijopmat thei ham, hiche ho ingaito uva. Tunia imelma hovin einoisena pau hi idin khom uva, ipi ham khat thulhuhna khat inei uva, ivetsah phat u ahitai. Tunia jong lei isem uva, thipbeh cha ikisem uva, isemdoh uva, ivetsah uva, ipi seithei u. Kilamlha ta chu la, hiche tobang type ma hi tunia jong hi, kanam mite ho, kanam sunga lamkai hon, pan phatecha a ilah uva, igamsung inamsunga, tu le tu a, amahon ineh ichah ho akhah tanna chung uva hi, eihon itobanga ihondoh thei diu ham? Eihon itobanga thulhuhna ilah diu ham? Hiche nangho thilbol meimei a, keiho hiti thei kahipouve ti pa hi, ivetsah phat u ahitai ti jong hi, tunia kaseidoh nom ahi. Tuhin news abanban in hin veleu hen. Jan hi a chu veleu chun phat sotpi, Kuki Zo Council ho jong ana kichol tobang hi chu. 2023, 24, 25, 26 chan gei gal hung kinei tan a. Ahivanga hiche ho tobang hi 2023 a ibol ding dol u hita chu. Ithi thi lai uva chu, i leader hon hiche tobanga press club ma aga nei ding dol ahin. Ahinla igamsung inamsung aboi beh jeh a jong chu ana kilhung man lou jong hintin. Ipi chu hita jongle tunia hi KZC makaina a Kuki chate demand chu athah beh in ahin suthah kit uvin, Union Territory with Legislature mu theina ding hiche tohgon ho KZC in pan ahin la ahi ti ho jong chu imu u ahin, journalist ijat ham khat in jong tunia hi Kuki chate genthei hahsat dan le kisuh genthei dan ho hi neokhat ahung het uva ahile chun ichan ham khat na, mi ijat ham khat in jong ahin het be tei ding ahin, tunia hi Manipur gamkai sung aboi e ati vang uva hi koiman athutah tah pa hi ahet lou ahin, hijeh chun KZC in press club ma gache a hiche tobanga hi press club, Delhi muna press conference ho aga nei uva Kuki chate genthei hahsatna le kimatna ho chungchang houlimna aga nei chung uva KZC chunga jong avela kipah thu iga sei u hintin. Chule Leimakhong thilsoh a hi ga ve kit leu hen, Leimakhong langa athilsoh na tah ahilou vai le hiche Meitei in kihalhahna ho hi alangkhat a chu West Imphal in ahop dan. Ahop jeh a chu hichea kiphinna jat jat ana um a, Leimakhong langa kona jong, Meitei langa kona jong, Kuki chate langa kona jong kiphinna ana um chu. Hiche na a chu Kuki chate mi thum amat tau chu. Nale, i leader ho mi thum amat tau chu. Jan hi video a jong chu ina sei tauvin. Ahithei ahile ka nam mite ho, igam inam a dinga panga athisan phal ngam a, imi isa a dinga hung kipedoh ho. Tunia hiche tobanga Center Force hon amat thei uva, State Police hon adeidei a alo thei diu ahipoi. Ajeh chu phale sele eiho dinga inam lamkai, amatong a pang khat ahin. Hijeh chun mipin hiche tobanga imo vet meimei uva ahile inam sunga leader hung kondoh thei lou ding ahi. Leader hi nom koima hung um lou ding ahi. Leader in eimi isa a dinga thisan apeh ngam ahile, eihon jong i leader a dinga thisan ipeh ngam u angai tia jong chu ana kisei ahin. Ahinla vangset umtah khat chu veleu chun tunia hi Meitei lang ahin, kachana ga lang ahin. A MLA ho, a minister ho, jat jat hung kondoh uva thuseina nei thei u chu. Ahivanga eiho langa i leader hon tuni chan geiya hiche tobanga pan alah lou pau vang hi ivetna hile, alangkhat a jachat jong aumin, alangkhat a kisonlel jong aumin, vangset um jong akisan ahi. Hijeh chun ahithei ahile, inam sung uva tunia political solution chu ithum pau hi. Ahile political langa leader hon tunia imacha isei lou hi ipi jeh ham? Ipi bolkhel u ham? Ahilou ahile ipi ijachatpi u ham? Hiche ikigel phat u angai ti jong hi kaseidoh nomin, amaho langa chu MP ahin, MLA ahin, akoi koi hijongle hichea hung kondoh uva, thuseina ahin nei u chu. Ahile hichea mi thum amat ho hi Imphal West a ahi khah phatna chu, a case hi Imphal Police hon hita chu a case ho hi atan diu ahi ti ho jong chu mu ahin, ahinla hiche mi thum kimatna chunga hi Leimakhong Area Chief Organization hon jong phamo asah dan thu ho jong ahin phong uvin, aban le amahon demand abol ho jong ahin phongdoh uvin. Tua mi thum kiman ho hi agangthei lam pena ahin lhadoh diu ahi. May 15 laiya patna ana kiboi ahitan. Hiche kiboina ho jong hi tuni chan geiya hi chalha jinga, Naga ho hin kaneh ding kachah ding ho jouseu hita chu eikhah tanpeh uva, lhani jen hita chu eikhahpeh u ahitan, Hiche deilou vetsahna chu peaceful rally ana kibol a, July tarik 2 ni a ana kinei a. Hiche jong hi government in einahsahpeh lou jeh in 11 July a chu athah beh in kigotna kinei kit in, hiche Kanglatongbi ti ho ahilouleh Kanto Sabal kitina dung ho a Meitei le Kacha Naga hon aphat chenga kaneh ding kachah diu ho, ahung lutna ding akot jouse eikhahpeh na chung uva phamo kasauvin, kijotna kana nei uvin ahile, hichena a ka leader thum ho neimatpeh u hi keiho kalungkim pouve, ti hi chu. Hijeh chun agangthei pen a unconditional a neihin lhadohpeh diu ahi, tia jong hi ngehna abol uve, ti hi mu ahin. Ahinlah ken kadeidan chu ahile, hiche tobanga themmo ichan uva, dihlou tah a ikimatna chung uva hi deadline ho kipe henlang, hiche nikah a nahin lhadoh diu ahi. Ahilouleh hiche nahin lhadoh lou uva ahile, hiche nikah a nahin lhadoh lou uva ahile, hiche kabol diu ahi ti khat pa hi um ji le itile, tuni chan geiya hi condemnation ahin, phamo isah nau jat jat iphong uvin. Ahinlah hiche tobang deadline ho ipeh theilou pau hi jachat umtah ahin. Hijeh chun imelma ho hin thil khat ahin bol uva ahile, deadline apeh chet chet u. Hiche nikho a chu hiche kidemand ahin, hiche chu nahin bol lou uva ahile, hiche kihung ding ahi. Abol chet chet jeng u chu. Abol jeh uva chu tuni a jong hi mi gup thi jeh a, lhani jen ineh ding ichah diu, lampi ahung lutna ding jouse eikhahpeh u. Government minister, chief minister ijat in thusei vanga chal lou hi chu. Kichon lou, ajeh chu athil thum pau peh lou piu chu la. Apeh lou uva ahile ipi bol a amaho kikhin diu ong. Na, hiche tobang chu chu, eiho chu hi khuti lou. Ban igabol ahile, iban bol jong kibol dudah thei nailouva, government a kona call ahung a, thu khat ahung lhun ahile, kiladoh paipai jeng. Hiche tobanga ibol jeh uva hi, eiho hi kilolhing theilou ahi. Hiche leader thum ho kimat jeh hin, CoTU in organize ana bol in, hiche mi thum ho dihlou tah a, unwarranted a kimat jeh uva hi, hiche deilou vetsahna chu protest rally ho jong tuni chun ana nei uve ti ahin, ahinlah hiche akiman ho Imphal West Police Station hop sunga um hijongle, tuni a hi inam sung uva minister ho thil bol theina ti ding ham, amaho pan halahna jal a chu imi isa hi West a chu akisol pon, Imphal West a chu akisol pon, tuni a hi Kangpokpi gamkai sunga akikoi den in, amaho jong hi nomtah in aum nauve. Ahinlah, tuni chan geiya dihlou tah a ngohna kibol a kiman pa vang hi phamo akisai ti chu iga sei u ahin, tuni a hi Imphal West khutna a case um jongle, kami hi keiho gam a kona potdoh thei ponte ti a chu, CoTU ho makaina ahilouleh i minister ho lamkaina a chu, imi isa mi thum kiman ho, i leader ho jong chu eiho gamkai sunga kikoisah ahi ti chu mipin ihetthem nadiuva iga sei u ahin, ahinlah hiche thilsoh pa chu Imphal West gamkai sung ahi jeh in Imphal West ho hin tu le tu a hi a charge ho hi alah uva investigation ho abol u ahi ti jong chu iga het thei nadiuva iphon u ahin. Chule hiche Leimakhong Area Chief Organization hon asei be nauva chu ahile, agangthei lam pen a tua buffer zone hinkho kal a Imphal West Police Commando hon duty post ahin kisah uva, buffer zone kho kal a duty apoh ho hi agangthei pen a ladoh uvin ti jong hi aphon be uve ti chu mu ahin, ahinlah hichea hi deisah kit khat chu, hiche nalahdoh lou uva ahile hitin kabol diu ahi, ipi jeh a nalahdoh diu ham ti ho ahi, ajeh phatah tah in ijih ji pouvin hiche ho hi neokhat vang lhinglel akisan, ahithei ahile thil hi ibol tengle mi khat chu ka in a hung lut hih in iti ahile, ipi jeh a hung lut ding ham, ahung lutna ahile ipi ibol diu ham, hiche pa chu decision ilah ji diu ahi. Tuni a jong hi decision um behseh lou, ladoh uvin ti a, alahdoh jongle khohlou, alahdoh lou jongle khohlou tobanga kasei nai ti tobanga thu isei pa vang hi neokhat khao deuvin bol leu hen ti chu deisahna neocha kahin phon be kit hin tin. Chule tu le tu a hiche Kuki chate neh le chah ding jouse, aning aning a eikhah peh u, UNC lamkaina a blockade abol ho hi tunia COCOMI hon jong ka support uve. Hiche UNC ho natoh hi keihon jong ka pom uve, keihon jong ka tosot uve, ti hi chu. Ahile tunia COCOMI in jong hiche chan geiya UNC ahin support thei ahile, eiho Kuki chaten ipi ibol u ham? Na, amaho a dinga jong ilutsah lou le kichai jeng chu la. Amaho alaiya um u hi chu, tunia hi amahon lampi khat anei u chu. Lampi khat anei u chu, eiho ihatmo jeh uva. Tunia hiche lai lampi khu kiting thei lou ahin. Iga het thei diuva, Salam Patong, hiche area langa khu. Dimapur a patna, Ukhrul, Ukhrul a kona, hiche lang side khu a lampi sao jongle. Ahouva hiche langa kona khu neh le chah ho kilhoh lut u hi. Na, Meitei a ding jong alhoh lut u, Tangkhul a ding jong alhoh lut u hi. Hitia khu alhoh lut thei jeh uva chu tunia hiche kisonpi a khu thu asei u hi chu. Tunia athengtah a sei dinga chu National Highway 35 le National Highway 2 bouva lut hihen lang hile chun hiche hi Meitei hon atosot ngam lou diu chu. Tunia hi achom lang beh khat na, Ukhrul Road na langa khu ahin poh uva, Jessami Road langa kona ahin poh lut lut thei jeh uva hi. Tunia hi amaho hi kiphatsah u hi chu. Ahinla, hiche National Highway 2 le National Highway 37 a alut tabanga lut lou hi chu. Ahivang neh le chah vang chu apoimo, akhoh tenten ho vang chu apoh lut thei u ahi. Hijeh a chu tunia hi COCOMI in jong, UNC in blockade abol hi keihon jong ka tosot uve ti hi ahin phong uve ti jong chu mu ahin. Hiche keu chu ahipon tua jong hi Central Nagaland langa jong hi team khat aum kit uvin, amaho jong meeting anei uvin. Tunia amaho jong UNC a kiminvo ahi tauva ahile, eihon jong hiche chu itosot u angai. Ipi jeh inem itile i Naga chanpi khat u ahi. Amahon jong hiche min mangcha a kiloikhomna anei u ahin, tunia eiho jong mi upa hina jal a chu igat u angai, tia chu amahon jong UNC ho toh le tham ho jouse hi tosot dingin hichea hi amahon jong thulhuhna anei uve ti ho jong hi mu ahin. Hijeh a chu tua hi amaho langa volunteer hon jong thusoh khat ahin bol kit uva. Hichea thusoh abol pau hi Northern Command Naga Village Guard leader hon ahin so u chu. Hiche ahin so nauva hi Nepali hon Kuki chate dinga neh le chah ho supply nabol jing uvin, napolut jing uvin, keihon nangho neh le chah kakhohsah uvin, jat dang nam dang boina a pang lou tin nangho neh le chah ding kakhohsah u le, nanghon Kuki chate joh nasupply uvin, keihon tunia Kuki chate gamkai sunga tuivat khat jeng jong alut ding kaphal lou. Nachung uva Nepali hon keiho dan palkeh a na natoh jing u hi itiham khat a hung kimatdoh ahile, nanghon mo nakipoh diu ahi, keihon mo kapoh lou diu ahi. Hijeh chun NVG ho hin tunia hi thupehna kahin bol uve, koimachan Kuki gamsunga neh le chah nalhoh lut thei lou diu ahi tia jong hi gahna ahin bol kit uve ti jong chu mu ahin. Hijeh a chu tua hi Mizoram gamkai sunga eiho a dinga jong isopiu, igam kibahpi jong khat hi aban le ijat chanpi khat jong ahiuvin. Hijeh chun tunia hi Kuki group a kona KZC hihen ahilouleh church langa hou langa leader ho hijongle, amaho hin Mizoram a kiche henlang, Mizoram palaina a kona hi, Mizoram panpina jal a hi, Naga te toh hin ipi ham khat kihouchamna khat kinei hen, Christian khat le Christian khat ihiuvin, hijeh chun nanghon pan hin la leu chun phante ti hi lunggel anei u hiding dan ahin, Kuki nam sunga leader ho, CSO leader ho hihen, church leader ho hijongle, tunia hi Mizoram gamkai sunga miching mithem ho toh hin thu seikhom ding ahilou vaile hiche chungchanga gelkhomna khat nei dinga hi inam sunga leader ho jong Mizoram jonin ana potdoh uve ti jong chu mu ahin. Tua hi inam sunga leader ho hin Mizoram gamkai sunga Naga ho toh, Kacha Naga ho toh ikicham theina diuva hi ichan geiya thu ahin tanlhah diu ham, ahilouva ahile Kacha Naga hon hiche chan geiya pan ahin lah uva, itiham khat na Kuki chate ahin suhboi ahile Mizoram jong hung kijao ding ahi ti pa hi thulhuhna khat um ding ham, ahilouleh itobanga kichamna ahin sem got u ham ti vang chu seithei ahipon. Hijongle tunia hi eiho nam sunga leader ho le Mizoram gamkai sunga leader ho kihouto uva, hita chu Naga ho toh kicham theina dinga hi ipi lang panga thulhuhna khat sem ding ham ti pa hi kihouna anei diu ahi ti pa jong chu iga het theina diuva tunia ka nam mite hon ihet khel louna diuva neocha hilchetna ihin bol kit u ahin. Chule Western Village Volunteer hon jong, WVV hon jong hetsahna khat ahin bol uvin, hiche ho hi apoimo ahi. Ajeh chu ga kisei hen lang le mi tampin i oimo maithei u ahi. Ajeh ipi jeh ham tile, hiche ho hi muntina thethang ding jong ahipoi. Press release bol ding chi jong ahipoi ti maithei u. I bol u ngai ahi tunia hi na. I bol u ngai ta chu. Hiche tobang i bol u ngai chu. Ajeh chu tunia hichea WVV hon ahin sei u jong hi alhangmi volunteer ho het louva, i het thei diuva chu hiche hi Jiribam, Tamenglong, Noney gamkai a, hiche Milong ho toh i kigamgi uva chenna ho a hi, eihon jong kigotna kisem hi chu. Hiche kigotna kisem ho chu, injo khat le i melma ho dinga kisem khat na chu, eiho ga ki-oh kha ding ham ti pa kichatna jeh a chu. Hiche ho a um louna ding, hiche tohset i ga toh kha louna diuva chu i kihetsah u ngai chu la na. Hiche a chu tunia jong hi WVV ho hin ahin hetsah u ahin. I melma ho, i gamsung uva, i het lou kah uva, ahung lut uva ahile kitoh khahna thei, ahilouleh ipi ipi ham kikoi gam ahitan. Hijeh chun ka nam mite ho, VV het louvin, jol neo chacha ho, lampi neo chacha ho, jot tapou te, chingthei u hitin, amaho lang side mong mong a che dau te. Chule gamlah ho a jong hi mo vah vah pou te. I che ding, i che nomna khat, i pot nomna khat aum ahile, VV ho toh kijahto ding, adehsetna jan teng le, koimacha avah thang umlou ding ahi ti ahile chun, i kigo tauve. Na, eihon jong kigotna i nei tauve. Hijeh chun itiham khat na, kigot lai tah a chu, het man lou khat na, i sopi, i sanggam khat chu hung mo vah lele hen lang, khothei lou cha hung vah lele hen lang hile, eiho le eiho chunga thil phalou lhung thei ahi jeh a chu. Hiche ho alhun louna dingin, kichih thei u hitin, adehset in jan teng le, koima i pot lou diu, koi tobang avah le nom, ache le nom i um uva hijongle, VV ho toh i kihetto diu ahi. VV ho hetpeh louvin vang, mo vah vah nahin bol kha uva, itiham khat na tohset nahin toh kha uva ahile, nanghon mo nakipoh diu ahi, keihon mo kapoh lou diu ahi. Ipi jeh ham tile keihon i gam i nam venbitna dinga pan kalah u ahin. Ahinla, i mi i san tohset ahin toh ding kidei lou jeh a hiche thu hung kiso ahin, koi tobang angai louva, aga bol teitei, aga che teitei, aum kha a, tohset ahin toh le vang, nei ngoh hih uvin ti hi, tunia WVV hon, mipi ho hetsahna ahin bol e ti chu i ga phondoh kit u ahin, chule tunia jong chu Manipur Police ho a kona news kimu dan dungjuia chu ahile, Churachandpur District sunga hi operation ana bol kit uvin ahile. Hiche operation bolna a hi K Thenjang village a hi thal manchah tampi ana mandoh uvin, radio set ho ahin, tua walkie talkie ho ahin, ahilouleh pumpi ahin, achang ahin, M code ho ahin, hiche ho jong hi tampi ana mandoh kit uve ti ho jong hi mu ahin ka nam mite ho. I kigot louva hitia i mo mo uva ahile, tunia hi i nei i gou i kilamdoh sunsun ho jong hitia Center Force hon ei chompeh peh ahile i kichai diu ahi. Tunia hi gal kipan nailou ahi. I melma hon jong aphat chenga alhangsap u chu ipi ham tile, gal kipan koncha ahitai. Tunia hi gal la kipan tai ti hih uvin, gal hung kipan vah ding ahitai. Hijeh chun kigong u hite. Phatecha i kigot diu ahi. Tunia genthei i thohna pau hi imacha hung hi nailou ding ahi, gal hung kipan ding ahi tia alhangsap sap u ahin. Hijeh chun itobanga hung kipan diu ham, itobanga hung kon diu ham ti hi akisei thei pon. hoitah a eiho jong ikigot uva, khat le khat idinkhom diu ahitai. Idinkhom lou uva ahile tunia hi kei kachanga ding inge ti Kuki nam sunga, Kuki nam sunga keima tribe seh seh kihu inge tia pan ilah jing uva, selfish tah a na itoh jing uva ahile, koimacha ikihinso lou diu ahi. Ikihinsona diuva chu khat le khat ikitosot uva, khat le khat ikitopto ngai ahi. Hiche ibol tokah uva vang inam sung damlou ding ahi ti jong chu kaga phon thei in tin, tuni Kuki News mangcha a igamsung inam sunga thilsoh ho mipi hon ihet theina diu le ihet them theina diuva ipanlah ding dan ho ihin sei thei ho hiche chan chu hin tin, tuni Kuki News hin ve a hin ngai ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei nahin boh jing tauhen.